Noj qab na. Xav tias tsam kuv yog tus thaj no ces nej tau ntau xwb na. Tab tom qab tsis do. Ib pliag tsaus ntuj no tab mas tuaj ntawm ntawd dai kawg. Hnub no cov lawv koj noj qab pom qab. Yog teb tsis tau lus li qab. Hnub no coj cov nkauj Hmoob Xeev Khuam no tuaj nce Phu Xim. Nkauj Hmoob Xeev Khuam tsis tau pom rau Phu Xim na. Phu Xim los yog Phu Xim los yog dab tsi. Nce tus ntaiv no mus pob saum ub na. Soj qab saib seb peb yuav mus li cas na. Nce pob nram no tuaj. Nce pob nram no tuaj. Ces tuaj tau qhov no na, Hmoob Xeev Khuam lawm. Tus zoo nkauj los muaj, tus tsis zoo nkauj los muaj, tus zoo li cas los muaj. Ntawd theem saum no. Nce pob hauv tuaj lawm. Nyob zoo na, zaum no peb nce tuaj twb yuav txog pub saum ub saum no. Sab kawg nkaus li na, nce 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 toj xwb, txog pub saum no los. Ua yuav deb hau, nqhis deb kawg li os. Mus yog mas, tim ces peb mam li maj mam ua. Koj tsis tuaj ces ub hauv yog Kheem Thaum na. Ntuj los los nag puag tim os yom, tim no dawb paug ntuj los nag. Muaj ob tug hluas nkauj hluas nraug sib hlub tuaj zaum. Thaij koob dab tsi os? Nyob pub saum no los muaj neeg tuaj ua si coob coob kawg li na. No ces lawv tuaj ua si xwb os. Hauv no yog nroog Luam Npas na. Loj kawg nkaus li os. Tus qais no mas na, hauv no tsis yog Luam Npas tag nrho xwb. Zoo nkauj sab plaws li os. Nyob zoo na, peb mus nce Phu Xim los ces tam sim no peb los ua si nyob rau ntawm Xuam Lam Xav na. Los pub ntses na, ntses mas coob tshaj plaws li os. Ua koj saib tus ntawd loj tiag li os. Ces koj saib cov daj daj tom koj, hlub tiag yom. Cov loj loj xwb na, ua tus ntawd loj tiag. Ua cov liab liab ntawd, ntxim qab dhau. Lawv tau hauj loj no yog tau coob no thiaj lawv ua a has rau, ua a has rau. Tsis, ua loj tiag tiag na ces tus niag hmo koj yuav ntshe loj cuag no koj. Koj dua los, koj mam li tuam no yom. Ua tus ib yam tus daj ntawd koj. Los ua si tag ces los lawv ua ib co chaw muag khoom no na, muag zaub no, muag xes txuas. Ces neeg mus ua si ncig los sab ces los zaum li. Tsis qab thawm os, tsis qab thawm os. Muaj li ntawd tsis qab thawm ntawd. Lawv tsis yog lawv ntshai tsam yus tsis nyiam noj dab ntses lawv muab au tham ma txaj me ntsis ntawd. Yog tab tom qab. Koj noj puas qab thiab.